Ka whakahekea te mana o ētahi tino kaiwhakahaere whakaata Māori. Katahi anō te mahere hanga hou i te teihana ka puta. Mō te roana ake o nā whakamahuki, kia whakamokowhiti atu tātou ki a Anzac Pikia i Tāmaki Makaurau nei. Anzac, ko wai mā nā kaiwhakahaere ka whakahekea? I Peata ka whakahekea ngā tūranga o Julian Wilcox, kaiwhakahaere matua i te tari karere o Whakaata Māori, rāua ko Carol Hirschfield, kaiwhakahaere matua i te wāhanga hanga whakaaturanga o reira. Ināianei ka tū ake rāua hei panepane noiho i ō rāua tari. He tūranga hou ka hangaia hei whakahaere matua i ō rāua tari i raro i te mana o Haunui Royal. Kaiwhakahaere i te wāhanga hōtaka. Kei te kaha puta mai ngā whakahē a ētehi, ko Hone Harawira tētehi, kei te kaha wero tonu i te tumuaki o Whakaata Māori, a Paora Maxwell. Tuatahi, aroha nau ki a Julian, ki a Carol, kei hea rā ngā kaimahi āpōpō? Nā, ko Hore, Hone Harawira tonu tētahi whakapae he tūranga mahi i te kāea ka poroa, kua, kua whai kiko wāna whakapae? Nā te rauparaha te, te ngeri, a ka mate, ka mate, ka ora, ka ora, ka ora tonu a Te Kāea i tēnei wā, nō reira kua pai rātou. Native Affairs, kua pai anō hoki tērā o ngā hōtaka, e kore rātou e rawekehia e te rākau o Arotake. Heoi, kei te kī tonu a Harawira i rūkahu tonu te tāhuhu rangapū o Whakaata Māori a Paora Maxwell. Mena ka, ka, ka uru atu au ki roto i te kāwanatanga atu i te rā pōti, wehoa, he pakanga kei te haere. Taku pakanga hei tautoko i ngā kaimahi, hei tautoko i te tū motuhake o te kāea me Native Affairs. Nā Anzac, he kōrero anō tāu hei whakamōhio mai ki a tātou? Tuatahi, kia mahara ake tātou he mahere noiho tēnei, kāore anō tēnei kia whakamanahia. Heoi, kua tīmata te hunga whai i te kōtui hapori te amuamu te whakaputa kōrero e pā ana ki te kaupapa nei. He nui te tautoko ki a Julian Wilcox, ko ētehi e kī ana he takahi tēnei āhuaranga i a ia. Heoi, kei wareware tātou i panaia a Wilcox e Whakaata Māori i te tau 2005 mō te mahi tinihanga, heoi ka ara ake anō ia i te rua. Kei te mānukanuka nui tonu a Harawire e pā ana ki te take nei, hei tāna he tūranga mahi anō pea ka poroa, kei te riri anō hoki ia ki te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples mō tana koretake ki te aukati i ngā whakaritenga nei. Heoi, mēnā he kōrero hou anō ka puta i tēnei kaupapa, māku tātou e whakamōhio. Anzac, ka motu ake i konei. Kia ora mō wēnā whakamārama.